aloha atomboko amin'ny koragnany président Moaly nagnano dinidinika ambany tafitragno président Moaly miaraka tamin'ny mpagnano gazety teo koa ireo menagigony mpagnano politika Antananarivo. Anareo volagna hoe Madagasikara ny malagasy. Anareo volagna hoe président tsika jiaby. Fa za misy fagnontaniana apetrako aminareo amin'ny gouvernement, amin'ny assemblée, indrindra fa nareo amin'ny institut magnodidiny président hoe indrindra nareo gouvernement hoe izy io ma azave aminay expliquer aminay ambarazahay hoe aia manio tany faritanareo hoe fa hoe malagasy, tany faritanareo fa hoe Madagasikara. Za teto matetiky ny volagna même raha Jojo nitondra teo, même ery Rajaomampianiny nitondra teo, même raha Valomanana nitondra teo hoe ino mba débat nataonareo nahatsiarovanareo fa mba nampidirinareo ny problème misy amin'ny côté. Anareo baka ndraikindraiky mivolagna hoe adipoko adiny zay anie tsy magnano adipoko mba amariagna aboazay koa ny preuve anareo mivolagna fa zay magnano adipoko. Nefa ndraiky nareo magnano raha ataonareo non tsy mikria adipoko. Mba tiako anareo mivolagna izy fa mehe politike anareo amin'ny gouvernement amin'ny assemblée tsy ako amin'ino mivolagna fa hoe tsy adipoko raha ataonareo. Atsika koa nitandregny kabarin'ny président Moaly tsy haiko donc za tsy mivolagna gasy, za ndraiky mivolagna takarana, za mivolagna sakalava fa volagna gasy ny Moaly donc mety tsy haiko fa za ndraiky nianatra 15 ans nipitrako Tananarivo teo. Za koa novanao volagna mirina za tsy hainao fa za baka varitra. Za nanaovanao volagna Kimazenga karaha taoko migaka rano. Tamatavy za tsy alafonao mitsanga. Toliara za tsy mahay 100% fa za ndraiky tsy maregniny. Fianarantsoa za tsy moa fa izy koa kabariny Moaly dinidinika ambany tafitragno ho anareo zegny nataon'ny président Moaly. Za azoky be personnellement mety misy koa olo miaraka dia aminaka hoe pour raha volaniko niany mampatonga saigny le rany. Bonsoir mofa. Bonsoir nareo toliara. Mampatonga saigny raha ataonareo. Ary mety mahempaka koa baka. Vao quelques mois nagnapitratsika président io. Non, za ndre dito baka reo mivolagna hoe Madagasikara ny malagasy jiaby. Anao baka mitandregny reo mikoragna mivolagna magnano débat gauche à droite aty ary. Tsisy raha regninao koa tsy Antananarivo. Naka direct ataoko basiny anglais. Zay côté koa fa tsy hainareo fa zay Madagasikara.
ambola zay angala indépendant-nay zalahy surtout zay Diego province ny Diego zay koa ny maleo tegny ary sapoko mikongotratra raha zegny zay province ny Diego zay maleo tegna ambola zay angala indépendant-nay izy koa nareo mandinika nareo mivola fa nareo mpagnano politika nareo politicien aminaka nareo tsy politicien fa politicien anareo politicien fa tsy politicien 2002 alo sesiko 82 nanomboko 72 boka igny tambarany maro 82 taia tamin'ny tavaratra tany Baribe surtout 2002 Kobesy taia tamin'ny tavaratra tany 91 Kobesy azafady 91 Kobesy 2002 Kotity tamin'ny tavaratra tany azovy taminareo nasaky nitsanga zay raha mandalo eo koa tsy zay baka varitra ao fotony zay tsy sijery amy volagna zandrikoto hoe zay foagna zay fa tonga saigny zay fa tonga saigny zay koa fa tsy considérenareo hoe fa zay malagasy ambola zay mangataka indépendant-nay ame zay boka indépendant-nay zavanareo tsy leonay tanànanay fa zay ka zare beribenareo azarenareo jery izy koa 91 2002 2009 anareo tsy mety maromaronaty nandratradra tamy tandrazana manditra zay baka varitra fotony zay mite tandrazana zay miady vrai hoe miady ny Madagasikara ary miady ny malagasy jiaby fa niany anareo mandrebireby olo ataonareo koyoma zay misy kiranonay sako mivolagna eto na président zegny na ministre ny affaires étrangères zegny na tsy haiko ministre nino fa koa 95 même 95 ou 90% ny malagasy miboaka nandeha ivelany zay baka varitra tegna maro fotony zay métis ary zay tsy miboaka milefa fa zay miboaka mamétis zay donc zay managna double nationalité zay ndafy aty zay tsy bado zay tsy magnano karaha ry labomba ry rajoela ry nitsay Christian sy miforongony milefa mandeha ndafy fa zay valable navy andafy zay tsy nilefa boka zay tsy nangataka ny handeha andafy fa zay navezo za masaky magnano pariage koa 90 à 80% ny malagasy aty ivelany na la Réunion na Mayotte presque olo baka varitra kenareo koa fa tsy matsapa 91 2002 2009 2025 atsika igny zay varatra agny masaky mandatsika lio amy fitiavanay tanànanay fa tsy jirenareo tsy asianareo fotony ambara zay ny marigny zay mangaly indépendant azonay ataonay mangaly indépendant nefa taretina fe manga zay ely fa managn'egny zay koa tsisy raha irinay antany hafa Madagasikara diana zay manakareny sava zay manakareny de zay sava ao mbola mamelogno zao tontolo zao resaka lavany koa resaka lavany fo sava io tsy tokony avy karaha
koa resaka tourisme ranomasina dia na io tsy tokony avoka raha io. Zay manana port de guerre ane, port de guerre ane tsy tokony avoka raha io. Ialako tsy fa raha ataonareo ndraikindraiky mandrerake politikenareo toujours la même chose. Alexis Koutzafy any ny Alexis ho anareo mehe izy zay. Iofo miody io. Ry sasan'izay baka amin'ny assemblée ao magna politike super kui. Ianareo super kui raha zay misy amindreo amin'ny assemblée ao. Politike super kui. Zay tany misy hanimasika izy io. Zay tany misy hanimasika izy io. Io fa tsy mamadiky palito eky fa mitsakariko hoe aia moa misy lakozia masamasaka mandeha mihina ohatra eny ke vintsy voky bako mifindra koa mitsakarika aia koa ny toko politiky dirao. Mais oui, justement, mon frère. Zazok be, misy soja be ray aman-dreny haiko aminay avaratro. Mais quand même, aseva fotony zay zala. Aseva fotony zay. Ary io aviany eto. Zay jiaby fa mivola. Mifoaza atsika avaratra any fa nefa eky zay. Eritrereto 91. 2002, 2009, 2025, 82, 5 ans mandany président araiky atsika avaratro na vita nandravagna raha jiaby io. Atsika ataondreo l'escalier falongany. Koa amin'ny assemblée ao volaniko aminareo. Assemblée ao misy olo magnano velotegna nany ao. Super kui. I tsisy tany milomany tegna amambady amanjanaka nany koa tsy ao. Mivadiky niany, mivadika mare, mivadika afaka mare, boko mavandy en peuple. Zo, ino raha ataondreo? Fa komasy mikonokony. Handravagna le raha misy. Za baka tsy mahay mitsiko. Fotony za lehilahy. Ino le konokony misy ao mbarako anareo vahoaka. O tsisy olo pari. Na ro io tiako vepany pourindreo io. Tsisy olo marigny ro io. Vice-président ny assemblée. Oh, président ny assemblée. Quel président ny assemblée? Quel vice-président ny assemblée naro? Ino konokony ataondreo? Fa nagnandro ambadimbadiko. Handengala pouvoir. Oh, ry zala pitariky assemblée ao tompony natoko ny raha zegny. Izy koa izy olo be manantsaigny izy mahay mandiniky. Azoviny tiako volagniny. Koa tenareo ndraiky tomonoko agnarany tomonoko. Za tsara mavozo olo. Magnasa olo fotsy ataoko. Fa konokony. Super kui volaniko aminareo. Tsy mahavelo tegna. Rozy io koa matoe le ro tsisy retraite. Tongona aminakabaka. Ro mivolagna politicien jiaby Madagasikara. Bambarabaka. Rozy io koa retraite. Aia velo tegna andro. Ino retraite ny touchendro. Normal ro mivadike. La cousine isanandra. Isanandra. Isaka 5 ans. Isanandra. Isaka 5 ans. Mivadike la cousine. Ro fa tsy mamadiky palito. Fa mifitsakaraka hoe. Aia ta misy velo tegna velo. Eno akabaro. Ndero baka tsimo amy tany navieny any fo fa tsy mila izy. Boko fa tsy tia izy. Taloha dadilany mitandregny radio transistor hely ampondona omby na radio transistor national mikasosoko io. Iza la io parazity.
zavanareo boka mba arava arenareo boka tragena azy tamin'izy nagnano politika taia izy tsy tamin'ny orange izy koa orange fa komasy hitany tsy nanjary TGV nivadiky ny alany eo nandeha izay eo ary nandeha nagnano avatoro nagnano avatoro izy amin'ny teny izy boka olonjovy izy Ravatomanga mibaribary izy io fa olon Ravatomanga ro amin'ny assemblée eo mila taritiny mila andesiny agnaraka izy amin'ny mahame mason-tokonazy ho andeha miaraka amin'ny Ravatomanga tonga avajery atsika tonga avajery atsika fa tsy olo karaha regny andeha ndrebreby Madagasikara za teto nagnambaranareo fa ela ko nisy olo tsy nahay politika bokoa tsy manjary amin'ny politika izy alabaka atsimo io nampatsiaro za volagna le zala raiky Bruce Lee hoe bokonozatra mialatsiny aminao zandry lahy asa atao karaha io zany tandea igny volagna anazy tsy haiko niandro iny tsy haiko nomoaly igny ve volagnan'olo mpagnano politika hoe tsy maintsy misy ministra antsonay atao amin'ny asan messieurs panin'ny assemblée adignanao moa tamin'ny anao 7e vice-président n'assemblée TGV nitondra teo hoe tombaravarana ministère tsy manokatra varavarana antsona amin'ny telefony tsy mamaly niany izy magnasary vola fa hoe esory amin'ny plasiko zao raha misy ministre tsy ho avy eo ho antsonay isaka tous les 15 jours mintsy ataonareo direct amin'ny TVM ataova koragna mazava TVM anao karaha nandeha ndafy anao nandeha tsy haiko Canada tsy haiko États-Unis tsy haiko Dubai tsy haiko Maurice assemblée tany jiaby nandehananao koa fa mivory direct amin'ny télévision ni privé ni national fa nareo nino raha naboaka nareo amin'ny assemblée ao ke direct bambara eto volagna eto zay eto fa ela ny volagna même TGV raha Jojo mbola teo ravagna io assemblée io fa c'est une assemblée le plus pourri du monde tegna corrompu iny tsy asakanareo mandrava assemblée normal c'est pas un mec sincère ndenao mizasoara anazy fo enao izy tsy sincère za tsy mijery place n'assemblée za tsy karaha izy nilingilingy nalaky nangala président n'assemblée ampatsaroviko izy tamy raharahany Christine Razanamaso mialatsiny aminao mami koa manonona agnarana anao iny raha nataonareo niny raha tsy mampioaignoaigna anareo jiaby tamin'ny assemblée tamy Christine Razanamaso présidente nareo tao zisaky izy nadosonareo ino amizay lalagna réglementaire nareo tao lalagna amin'ny constitution zegny ny olo sojabe na ray aman-dreny na betogna agnatin'ny assemblée no tokony mitondra io assemblée io est-ce que nataonao nga raha zegny anao zao ndi vola aminakafa anao sojabe eo anao farany be eo ne prends pas les gens comme des cons s'il te plaît aviany raha jiaby misaobaoba io parce que olony Ravatomanga jiaby ro io ro koa fa matra zegny mamalia Koutzafianina Alexis
fa zay kazakadalena boka tovoko zay anareo mamevitra zay tsy malahelo izy ka zay mitaky ny fahamarinana avany avonegna avany atifiriny malahelo zay nderazagna nefo malahelo amin'ny raha mataonareo ny tany alahelo ny tany agnarany lerany rajoela to anareo nisy nasaky ny vola anareo nasaky ny nagnoin zay niady teo natanteragna igny 14 octobre igny igny baka volagna toliaragna hoe naody atsakatoto asa liberibenao zay frère abokona kaza magnano eka asa raha tsy mety nataoko amin'ny place koa te esory za miala baka anao zay tsy mila magnadoso anao matoa anao nasaky ny volana zay fa ianao raha ataonao tsy manjary miala fa za miamby eka adosone miala fa olo jiaby Madagasikara malagasy jiaby himpakanao nde nareo toliara fo himpakanao fa firy taogno tsy nandehananao toliara firy fanjava tsy nandehananao toliara parce que tsapanao tompiny baka raha tsy nanjary mialatsigny za tsy magnasa olo fa olo koa tsy nagnaraha tsy manjary ahitsy maintsy priatoko gauche droite na anao zovy za fa mivolagna politiky tsisy mpinamagna tsisy mpiavagna fiavagnana agny amy razagna agny ndraiky agny au bord de la mer agny fa amin'ny assemblée nationale amy gouvernement Madagasikara tsisy fiavagnana io oui anao koa mizaha soaran'ia io fa ianao izy tsy olo mariny sperako agnarany niany izy TGV amare izy orange afaka mare izy tsy haiko nino non attends oh alevanareo onogno nialany TGV ndraiky orange mandariny voakasin nandeha izy nandeha nagnano avatory za fa nivolagna teto olondra vatomanga io derrière tout ça c'est Ravatomanga izy koa sy fa matra mamalia fa tsy agny anao magniraka madamo raha tsy hainao ne zandry hitanao madamo ny rahinao tam'izany volagna momba ny vola anazonony raha tsy hainao ne igny havako aza lotovinao igny fa igny havako anontania izy anao mariny izy ao inonao zoky be volagna si mety mitra anao frère nivaliko anao teo fa karaha tsy ampidiana demandinao havako igny madamo igny ary tsy niany nomoaly nagnajako zay tsendriky nagnano politiky zay za fa nagnaja zay nanomboka amin'olobeny ziska izy navy fa tsy igny anao koa lelahy aza magnirika viavy baka za tsy miady amy viavy tsary nataoko mitsangana eto miboa eto magnangy ny toisiny zoky be tagnana na ny valiny zoky be vavy za miady amy lehilahy karaha za za tsy andeha gnano karaha Jojo tomagny 6e dan ke gnano ceinture noire ceinture ny kibonaka maro ny patalognonaka ceinture maro peau de caïman comme plus azovy malagasy tsy ndre ziska andafy aty le monde entier en Afrique mahe tu es un parasite mandrobadraha kolasy tsy magnamboatra ndre kolasy mba mandroboka magnamboatra fa anao mandroboka na ino tsy ampiarinao lalagna ny assemblée soja be tokony mipetraka président n'assemblée fa tsy anao o nandeha za ta Rusy o ny za ny russiane ino raha hitanao a Rusy rangy Rusy
mbola izy URSS CCCP tsy hainao le dikan'le CCCP ambarako anao koa karaha ataony URSS Union République Socialiste Soviétique Ukraine io fa servondro normal niany koa ny ravana tamy 91 URSS Ukraine malio tegna Russie ny taboko Moscou zay normal niany Vladimir Poutine mila miady angala Ukraine parce que Ukraine matanjaka iato servony URSS Ukraine servony européen Ukraine même États-Unis io mbola marata vandendro Ukraine fa tsy anao ndegna bato zay hoe ny URSS ny Soviet oh ambadiky saondra anao zama ataova demandinao frère valiko fo asa batoegna olo zala anao koa fa tsisy velotegna mipitra za hitanao za io za retraite za mina volany angovonaka fa za tsy andina vola angovony mba oaka za tsy andi karama mba oaka za miaro le vrai vahoaka harike oka zay atsary le fisambosamborana makatsy ben oui parce que mavoza nareo tsao avy aminareo le audity tsisy zegny madame faniry soa ny alanao taty nody tagny atsika jiaby niaraka antolona teto ataova asanao ministre ny justice anao ataova audity jiaby toiske olony ravatomanga jiaby ataova audity sambora za kokoly na ny fagnahy fa aby raha miraha volagninao zegny tegna tsy avy aty demande aza ribiribegna zay potea ravagna io assemblée io atsika karaha tsisy sénage io izy ambarako anareo vahoaka zay publier koa baka io proposition mila detondreo constitution nouvelle constitution kelera koa atsika diego kaza magneky za namaky io nouvelle constitution proposition natondreo io c'est rien tsisy raha me concerné le raha tadiavitsika hoe fédéralisme état fédéral ny mahavelogno ro ny hinanandro zegny agnatin'ny constitution io ben oui ary izy nandeha ta russe russiana nampy atsika russiana c'est un dictateur plus que dictateur azo mo nagniraka anao nandeha russe tsisy olona nagniraka anao ny force anao nandeha russe zay technicien mahe andegnany vazaha maty vazaha misolo vazaha dosinareo israélien ampidirinareo russe andafo Madagasikara amy russe koa nderatsiraka fotony ala paix à son âme fille ingénieur étudiant boursier nandeha ta russe mbola izy mbola natanjaka URSS ialako tsigny manomona agnarana tsy firegna magnajo anao za ray aman-dreny agnisan'zegny ministre ny communication ny tamy fahandro ny ratsiraka Betsinfira Frido diplômé ingénieur baka soviétique regny russe quel russe fotony anareo nde mila iaraka amy Poutine baka tambitambeziny Poutine amy pesosy agnapotenareo Madagasikara koa mialatsiny ialako tsigny za magnentagna vahoaka ary za tsisy raha sitroko vahoaka
amin'ny assemblée ataony zavatra mampangarahara ny ministra ndregny hoe ka igno zegny hoe na ino tsy ataonareo direct andafy isaka mercredi anao koa mandeha amy la 2 la 3 boko anao mandeha amin'ny BFM ndraiky 15 chaîne direct baka amin'ny assemblée mandeha toutes les chaînes volaniko reo na misy tombokondro hitam-bahoaka na koragnanjovy hitam-bahoaka fa tsy hoe nikaiky ministre zay ministre dimy nantsony hoe teto de anana esorinareo za raha ohatra zay tsy mila magnadosanao fa anao mialanao tompo iny fa raha ataonao tsy manjary mialanao to azo moa nifidy anao président d'assemblée pesance na pesainareo na vienareo président d'assemblée na vienareo ve panne zay sepaka ve panne tambitabezigny jiaby baka hipetraka eo nareo anao volanao président d'assemblée mba saikeo volana baka firy amindreo vice président d'assemblée reo antoko afa presque nareo nagnano karaha nataony TGV taloha nagnano indépendant bahoaka miditra koa mamadiky palito super cuit agnarany anareo zao les députés des super cuit 40 za tsy mivolagna 40 jiaby anareo zao les députés ndriasineny député ndrigy azovy reto akbarali sy forongony fa nareo tsy député ny malagasy arrête fermez vos gueules tio tsy critique nataonareo TGV miaraka amy karany anareo zao miaraka amijovy mbola miaraka amy karany mbola karany mamody vavanareo jiaby amin'ny assemblée ao ravagna io assemblée io fa io no mandrobatra a Madagasikara anareo latra niady nitandregny fofoky lacrymogène niaraka tamindreo ZNZ reo taia place misy anareo non tsy enkinavy aty frère tsy enkinavy aty demandinao taia anareo indrindra fa anao tagnabony moto niala agnabony moto agnaty 4x4 zegny anao ntolona ndre vahoaka ny toliara tsy jirenao ndraiky niana mareny tetiny soi-disant anao député toliara za tsy tetiniky Roberto fa kilina za torona tsy ho faty amare ambilafo za mianky amy toniky Roberto zava raha nataonao tamy C11 nialanao TGV nagnano avatoro anao planka anao nidriky Fraisakina ni raha nataonao tamy Fraisakina parazity nivoranareo tantonjobe ni raha nataonao tantonjobe nisy raha niaragna agnanovagna signature hoe tsy araky hilatsaka anao signé anao tsy signé hoe tsy miaraka milatsaka C11 blagna anao latsaka par derrière les autres tapoignarder les C11 niany anao magnasary magnabadibady zay kazabadoenao fa zay tsy bado misy volagna zay baka aminareo baka tsy moigny hoe ataoko volagna nesakalava izy antsirebiky migigo be fa foagna iny fivolagnanareo izy toliara agny adignako baka zay le izy tsy aroako mbo ataoko publication niahezako izy aminay agny
nagnontaniako ro baka toliara namagna ro ino madikazay izy moa ka karaha aminareo varatra agny hoe antsiripiky migigo anareo mazava mbola tsy avy zalahy tsisy demande ato frère franchement ke raha karaha zegny atsika malagasy anao koa mahatsaro tegna fa anao malagasy de vrai côtier de vrai côtier karaha atsika fo mamono atsika noho nino p sauce super cuit velo-tegna zéro mitia Madagasikara anao ndre problème base toliara tsy sakinao koragnesigny mitia Madagasikara anao faritra atsimo ino KMM sakinao koragnesigny mitia Madagasikara anao problème ampasindavan'nosy faly fasimenty fitrandragna mbola mandeha voe maro andapasambava mbola misy nino tsy sasakenareo magnano arrestation io nino parce que olondra vatomanga za tsy magnasa olo fa naka politique tsisy fiavagna fotony vahoaka no fanjakagna fa tsy anareo navyo anompo anareo tegna izy andevombahoaka dikan'zegny tandrignesa vahoaka aboaka koa baka io publieko amindry mira nakao ho anareo zay mahay mamaky vakia azave amin'olo tsy mahay mamaky ho anareo mahay mivolagna raha io boka nataondreo volagna vazaha io ne volanko aminareo ro magnano atsika tsisy jery ro magnano atsika foagna nanangagna tsiako ninonino ro mbadika agny parce que ro mila ino magnano constitution metimety amy faigninandreo bonsoir ataondreo volagna vazaha baka olo ambany volo agny tsy mahay volagna vazaha ro amizay mandeha mitety ambany volo antety agny jiaby magnasary magnodigny koragna or afara soratindreo amy constitution ataova volagna gasy anareo ndraiky nahita anglais nagnano constitution ndreo mivolagna français ataondreo volagna anglais anareo ndraiky nahita français la France magnano constitution tsara nagnano volagna africain ni anglais ataondreo volagna français nagnino nitsika nde ataonareo volagna vazaha ataova constitution volagna gasy ravagna constitution io fa zay tsy andeha ribripenareo faux constitution proposition nde ataonareo mifandraiky aminonareo posinareo publie koa baka io raha io nazoko za tsy raha magnasitriky anareo raha vahoaka raha io nazoko publie koa dommage fo izy volagna vazaha zegny n'olo mamaky may volagna vazaha azave mindriavatsika tsy may volagna vazaha ho an'izay olo tsy may mamaky magnotania ino ma raha soratany constitution proposition ndry zalahy reto mbola fampizaha io atsika magnabadibady olo avao ty koa sagnagna gegy ty ke zegny raha misy io ke izy koa ny zahava ny sambory ny dinigna ny fakifakegna kabaron'ny président ny fagnavoazana zay mararabendreo nday agnarandreo tsy haiko refondation nino za teto nagnotany anareo boka magnano mehe zay nay volagna vazaha zay tsy may volagna vazaha raha henay bonjour comment vas-tu ça va bien je vais acheter mon pain baguette point barre fa anareo magnano constitution anao malagasy anao magnano constitution volagna vazaha parce que ndegna botibotianareo vahoaka antety eo anareo magnasary vola amin'ny assemblée tsy sakinareo atao direct ataova direct TVM io koa ny vahoaka iny tsy se lerinareo hitantara laboly enareo magnano laboly en direct fa lerany raha amin'ny assemblée ao tsy sakinareo atao direct parce que tsy se baka tsy hita le passe valise le passe enveloppe ataonareo atsika fa samby tao zama tsinjaka enareo henay ataova direct
aboa télévision TVM RNM ony vahoaka fa io tsy narô anarô teo karaha wawawawa tamy TGV ndraiky Orange ndraiky Mandarine hoe fa TVM botonarô io ny vao niananarô navy io na ino tsy aboakanarô vahoaka raha mandalo za teto ny volagna Zandry Gasikara ministre ny communication et culture apotiko aminao ndraiky Zandry Gasy anao ministre ny communication io ataova filtre dans toutes les Madagascar les vrais journalistes fa kamaroandreo journaliste fantôme tsisy capable vrai journaliste Madagascar ao io karaha chauffeur-ny bajaj capacité zéro ka voilà merci aminao refondation nataondreo baka refondation ivokisany kibondreo amilomandreo tokatrandreo fa reo tsy nagnano refondation pour le peuple malgache et pour Madagascar miala tsiny aminareo fa za tsy badoenareo zalahy ary za tsisy andra agnabadoeko vahoaka malagasy za gasy aza vandesagna olo non za tsisy problème aty tsy problème baka aminaka aty mety connexion peut-être je sais plus aza badoenareo olo anareo kony apodiky sanandra anareo magnano vorovorony amboa na ho izy aminay avaratra agny hoe vorovorony fandroaka tsisy raha tapaka tsisy raha miboaka misaraka fagnorako masitay zay boka vorovorony fandroaka za fa anareo boka fandroaka amy kartery alignandra anao miboaka mitsiriky za anao ro fena encouragement io ro boka blanc rava tsisy raha tapaka za tiako ro mamaly linkam tiako ro mamaly baka maliako ro maririko zava 29 ministre mba mbaraza kony firy tamy ministre 29 reo mba nijoto sur terrain mba nandeny za tsika amy province mba nitandegny atsika vahoaka heureusement volanko nisy reo co-président reo efatra reo akoatra ny président fa koa ministre 29 reto ny atahorako tsombo avy les chiffres l'homme qui ne tombe pas jamais 69 agnarany heureusement rombo 29 fa reo koa navy chiffre l'homme qui ne tombe pas jamais chiffre 69 là c'est grave tsy problème zaf tsy problème zandroko mon frère ny tsika jiaby izy ty ny tsika jiaby izy ty azegny aviako mivolagna amitsika vahoaka malagasy mahazo mivolagna atsika zo tsisy olo tapaina mba va fa izy koa ndraiky tadiavindreo ampoditsika ZNZ atsika hitaky raha ataondreo tsy miova io ampoditsika ZNZ ben oui vorovorony amboa za ma ravagna tsisy raha tapaka fa orobodiny afarany vingt-neuf ministre roboko tsisy asandreo loger nourri franchi jiaby 29 ministre reo tsisy asandreo est-ce que ministre ny industrie ndraiky ny jotsy tadia koa ny za problème secret ndraiky ny any atsika fo niady raha io za tsy naregny tsy nahita ministre ny industrie nandeha zary est-ce que ministre ny tourisme raha jiaby ny volaniko teto en tant que za zanaka zafy ny ambario be mandalo za bokoa agnaboaranareo ino koa raha mandalo vaovao ambario be
aboaka koa nareo amy miranaka koa raha mandalo koa mba ribeo resaka tourisme tsy jireny ministre en tourisme ny koragna za teto resaka pêche eto atsika hoavy ane ouverture de pêche maromaro nandeha napetraka io kirimaso zaza navelany ngay tsinitsongoagny magnagny tsy hainao oagnoagnindro io olo karaha reny teto nareo ministre amy pêche ravagna tsena ka raha ambarako anao edy raha nabafy fanirotsoaza raiky izy io mba ataoko hoe magnano asanany rozy io nefa mikonikony agnadoso izy fotony igny le zara raiky baka atsimo igny fa nagnaraka volandry maparasiny mara hoe oka zay le fisambosamboragna nino mavozo baka izy agnatin'le atao audity ambaranao tsen'olo madianao tamorisy zama olo tsy ty vola fa dianao tamorisy hain'olo fa olo kazakadalenao zany matetiky mivolagna amy ranabavy fanirisoa ministre de la justice ministre André Veso tandrema ranabavy za préfère 1000 fois de maintenant anao tsenky nataondreo raha grave sitrasintrana donc anao mipodiana aminety fa oa eto za magnambaratsika vahoaka malagasy oavy ary tsy hoela mbo tsaronareo volagna zokibeny any araiky oavy andeha tondro io un vrai coup d'état araiky nataotsika 14 octobre tsy sais pas iny coup d'état fa araiky andeha tondro io reto forongony ravatomanga sy ny tsy piepien reto mena gigony ravatomanga reto un vrai coup d'état andeha tondro io posez boka question aminareo posez question ty apetrako question ty posenareo koa question ty atsika samy marinion nagnino tamin'ny Apollo 11 nitongonigny accusation nahazo ry Paul Rafaroana sy ry Pierre regny nigadregna tamy prison re fa hoe hagnano coup d'état jusqu'à mivadindreo nigadregna tary fa nagnino araiky ty tsy sakindreo tongonigny agnarandreo olo roe mikasiky andeha hagnano coup d'état tamitsika teo tongona baka nareo koa olo marigny zalahy fa nagnino tamin'ny Paul Rafaroana nitongonigny agnarandreo jiaby complice ndreo jiaby fa nagnino aroe ty tsy tongoninareo mazava ho azy olo baka amindreo any iray izy boka fambariko anareo zegny mbo atsaronareo vola ataony zokibe grave noho ny 14 octobre raha kotiandreo io un vrai coup d'état hoavy raha zegny zegny ane mampilingilingy reo nisarombaka nangala place ary nisarombaka nangala place aty ry sasy amizay misarombaka magnano izy koa baka andafy aty na Amerika na ia igny le atao hoe pré-campagne zay baka mampisarombaka ty magnano pré-campagne io parce que sarombaka angala le pouvoir fa tsy le hoe état fédéral na hoe le province autonome zegny mavandy anareo publie koa bako io proposition nareo constitution vandivandy mila ataonareo io mangarara izy mangarara ne tsy ambaranareo zay vahoaka azovy reo olo aroe nagnano coup d'état teo tsika mono
président Michael io aboa zegny niheny hoe mangarahara anareo zio kaza misy volagna aminaka na mivahoaka hoeke anareo tsy mahay antany nandiana an'le 6 container tamin'ny andran'ny Rajoelina Ravatomanga que de armes du feu lourdes nampidirigna Madagasikara efatra ny josto Tambaribe aroe ny josto Voemara nandeha io container 40 pieds tsisy olona hita container 40 pieds ziny koa container ny Zokibe na ny Fabrana ny Joakim ny joso direct fahinareo io container ny Zokibe io container ny Joakim fa container 40 pieds mijotso amin'ny port io fo tsy hita Monsieur le Président Michael tsara za lafa ignane fa ro olo aby ro tsisy manjary aminao ro io tsy manjary ce sont des assassins diaby voakarama ro io ary ke io fo avereno aty Madagasikara ny rahany ngai Ravatomanga na ino izy ta Madagasikara to tsy nataonareo anketinazy firy raha nitakiny vahoaka raha ny ampiasan'ny vahoaka taminareo tamin'ny Assemblée nationale to tamin'ny fitondranan'izy teo hoe enquête parlementaire nakadikadaleny bomba anareo tsy mila zany enquête parlementaire est-ce que nareo nasaky nitsanga tamin'ny Assemblée to hoe ataoviny enquête parlementaire raha rany Kongo raha rany anniversaire raha rany sambo AW majaboiky saky nareo mikoragna raha jiaby zegny niany mamalia boka nareo amin'ny Assemblée ao nareo boka maro misy vava zegny za misy vava plus que nareo koa cerveau coco za misy fa za tsy magnano super cuit venitegna amin'ny politique mba hoaka karaha ataonareo io mandalo raha reka sitrisitriky karaha ty bavy mina tabakera lobaka amin'ny tabakera iny vita igny asisiko asitriky ao karaha iny politikenareo oui anty bavy mina tabakera mina lobaka baka karaha zay ndraiky lobaka orogno vita zigny afody asitriky agny karaha zigny ataondrony tsisy raha tsy asitriky mialatsiny fa Zokibe tsy aminareo naka raha tadiaviko vahoaka kazapijaligny aza vandesagna aza ribribegna fa trop raha ataonareo trop nagnino valia za anao nasary nandeha namangy anabavy Tambariobe ta l'hôpital Betary panne président d'assemblée nagnino niany anao anavy eo tsy sakinareo boka dossier nini donia anabaviko aboabaka zaka aza vandesana fa za misy dossier nanabaviko tsakara tadiava sambora docteur Dona ny rahandreo boka Tananarivo nandeha nitribik'izy tamin'ny prison naty izy nafaty izy na itsy sakinareo boka dossier justement nagnino anareo natatra 10 milliards vola andeha anaovana coup d'état avec 2 PA ndraiky ino fusil de chasse nandeha vola io anareo koa mangarara boka mbarazy vahoaka 10 milliards ny hitanareo nazonareo tratranareo iny nandeha nataonareo aia aboazy vahoaka 4 caisse ny boaka baka tamin'ny banque centrale nandeha aia ambarazy vahoaka fôtin'ino anareo jiaby complice araiky Alexis ihany no kotozafy ihany ny Alexis fa za
tsisy andrany za andeha avandy amy vahoaka na za na zandro Joakim na zandro Fabre tokotelo mamasak'andro zay ko mbola gasy karaha zay tsy andeha vandesane zay tsy magnano basiny Anglin'ny président ACC basiny Anglais nakakativitra avy tampoko navy raha jiaby nasitry ny ACC tsy mamango aminay nagnino tsy aboakanareo dossier CNI tsy aboakanareo dossier ny ACC firy dossier amin'ny ACJ magnino tsy miboaka firy dossier amin'ny Somefine magnino tsy miboaka amy Bianco la même chose firy fitoriagna nataony Ramatoa Raissa tamy Bianco nandeha dossier na tsy aboiky za tsy magnano politiky inspirako ikaranaro za zanaky MFM tariminy MFM nampianariny MFM politiky za tseniky nivadiky tamin'ny MFM za jusqu'à niana marentety kiamako andragnahary mangala za fa za miaro vahoaka za mite Madagasikara ary za fier existence ny Madagascar dans le monde fa nohony tsy fisiany jerinareo be fo agnatsirebiky ny migeko za mivolagna raha tsy manjary ke zegny izy atsika vahoaka mandinia nefa basiky zay malahelo atsika isaka lera isaka taogno isaka fanjava isaka 5 ans atsika ilanja faty fo fa nio tsy miova ilanja faty fo alahelo ny tany ry avako aby mila tifatsika mare tany io rano io fa io tsy dignindreo ko atsika jiaby province ny Diegoniaro nitefaka ranomasy nitefaka tanitsika vatra ro fantafo ataovatsika boka raha jiaby zay mifanta edy roky teto zay technicien vola même raha Jojo mbola tamy fitondragna za voalohany ny vola groupe nafarinareo baka an'Inde io groupe fanaty non tsy nijeregna volagna zoky be zany e technicien matoa za navita 17 ans en service tamy société niasako tandafy teto resaka électricité générale zany volagna raha io koa fa navy tatamatavy za fogna volagna tsy aminazy moteur io e akory tsy izy io amizay natao hevitry nitondragna moteur io navy Antananarivo avy amin'ny irany zokilahy zandrilahy baka amin'ny Ambaribe agny volanarigna andrano eky nataoko taminao io izy io 145 milliards et quelque nandeha nivangagna moteur pourri naty io za fa nivolagna teto déjà ko vi moteur nandesinao baka ailleurs ke traverse ranomasy boko izy nadokonao port tsy emballé tsy hita agnatin'ny tany couvre rano sira mamango izy firy taogno aroe izy nidoko tamy port ny Tamatavy normal boboko ny rano sira ny Tamatavy boboko ny ranomasiny anareo ni vous êtes des cons tsy adalagna ny vazaha koa la neige fa latsaka raha ataon'ny vazaha voalohany ro manasa tomobile-ndreo amy rano parce que la neige io misy sira io mandroboka feray tsoatsy hainareo koa zegny karaha zegny raha ondragnanao amy sambo mandrapaviany amy destination boboko ny rano sira boboko tsikony sira io acide feray hoaniny karaha ataony mihina vary ndraiky mofo
normal moteur io Antananarivo pourri andeha ataonareo ino izy io ankolagna vy ozy ay sosiko entana 145 milliards oh purée nariagnandrano soit disant oh groupe magnaboaka 105 mégawatts quelle heure quoi aboko le itanareo tsy mazava ny eroy azala ndrezafo zany vidy casque-naka ty tamy boulanger JBL 2 ans garantie vaut quelques mois nazahoako izy ty 6 mois na 7 mois donc 2 ans garantie ty casque ty anao vanga moteur be karaha iny tsisy garantie amana milliard vangagna izy tsisy garantie non attends oh nde anao to mivanga tomobile nem tomobile fa 10 ans vangianao farafaratsiny izy misy garantie 2 ans 1 an fa nareo vanga moteur be karaha iny zala tsisy garantie oh purée andafasako groupe maty anareo aboko nareo ameko garantie 2 ans groupe maty alafako amy fanjakana nagnamia solution za teto resaka électricité nagnamia solution zoko fabra resaka électricité non tsy nijirenareo zay bravo rajoela tamy CCI naty motro niandro tamy assemblée naty motro nagnano goma amizay tampoko nirehitry ely boko naty nirehitry mbola ino koa raha nde volagninareo aminay amin'ny assemblée koa zao io ino koa raha nde volagnin'ny président ny assemblée koa zao nareo tao anaty motro iny ro jiaby mira ro sady fitondrany araiky fitondrany lagigny adosiko agnatiny président Michael araiky zao ty ro zao ty gouvernement assemblée fitondrany lapoasy miala lagigny atsika nidriky lapoasy afaka maretsika tiako hidriky nino koa masontoko sa mahamay setoany sary bahidy sokrany mampalahelo le toetragny rango 1960 nareo mivadiky palto niananareo superakui amaray koasa ino koa nareo tsisy velitegna ro tsisy carrière volaniko aminareo ambaraboka ino carrière andreo io anao mizandafy aty mpagnampo politiky na ben'ny tanàna na député izy misy asa velitegna anany fa izy manompo commune any izy manompo vahoaka anany fa mitsika igny na bado na dondro na tsy haiko eky nino kofa mahazo pesosy aleo magnano député mitany misy anao agny anao zegny ane mahavy culture volako potendreo culture koa ny potendreo ino raha ny potendreo amy culture ary zao tamy fotoagna ravaly boka nisy iny hoe mila olo mba mamaky volagna vazaha olo mba niantra andeha atao mpanjaka amle tanàna zay moa andeha Monaco sa zay andeha Arabie Saoudite ke zay ndeha koragna amina mpanjaka sa zay andeha Maroc ke mila olo diplômé mpanjakane jiaby ny fandimby teo tsisy diplômé tanànane nandroso zegny ane mahavy zay mba ribe tsisy mpanjaky parce que ro mitady olo voabekondro avoatsindry azondrenandro mila petraky andro tsy mamango amizoko be maty mpanjaka amy sola mpanjaka zama
fa tsy olo baka antany andeha ataonareo mpanjaka io tsy marigna aminaka za mitsangana ko mbola province ny Diego na Diana na Sava zay tsy faly mamalia zany mitady anareo mamaly aboko ko baka io proposition vandivandinareo ino constitution namboarinareo mila gnanaovanareo raha tsy manjary amin'ny firenena io koa baka zahoanareo place ro tsy nazo place tamy gouvernement raiky nipetraka ty ro amizay mikononkonogny raha fa baka ro avy place amy monument raiky avy disova za ry vahoaka malagasy ho isy re monument ny tsy oely zahavanareo boka re monument avy io olo magouilleur gigomena dinosaure bo avy io ko tsaroanareo volagna zoky be zegny ry sasany le nazo ny alahelo kanigny tsy nazo place tamin'ny gouvernement raiky ty mikonikonina baka azo place amy re monument raiky avy ry début de l'année za koa tsy diso ho isy raha zegny d'ici début de l'année mbo zahanareo boka re monument avy io mbo tsaroanareo ty raha novolagny zoky be tamy 17 novembre 2025 ben oui ro mavozo baka fotony ta fitondrany radio io ro jiaby magouilleur fa niry soa amizay magnanoara asanany nino avozoandreo zay he itsangana zay zao fa tsy azonareo karaha taloha regny hoe afody vava zay mamboridoky atolonareo ke mona azondreo fofody vava tsy ekeko atsika mila mitsangana ry vahoaka malagasy Diego Suarez province ny Antsiragnana ry vahoaka na Sava anao na Diana anao koa fa matsapategna fa zanaka ny avaritra mitsangana miaraka aminay fa tsika koa fa tsy jirindro tsika mangataka indépendant droit tsika ne mangataka indépendant atsika taritrina fe manga ry avako abe hely fa managnegny mais justement baka izy baka nambariko anao igny zama politiky ny Madagasikara tanky mbola misy le dinosaure le sojabe le menagigo avy amin'ny irany lagafo hoe il est beau le lavabo tandrignasanareo boka irany lagafo ndo zavanareo amin'ny YouTube tapenareo hoe lagafo boko titre nany hoe il est beau le lavabo ino raha volagny lagafo amin'ny irany simple parole mire que le rythme qui change sindragny edy ny haiko baka zegny aleo magnantiry toara libéré ambila samy mitondra anany atsika amizay mizabaka azoviny loso azoviny tavela zay varatra amiko tsy saratry anagnany zay tsy tokony jaly rano zay tsy tokony jaly moto za koa tsy diso koa kara 145 milliards ndraiky indra ohatriny nagnanaovandreo périfindreo ino téléphérique montrakandreo io 152 millions d'euros koa namezana reo zay tavaratra tagny
za technicien volagna zegny 152 000 euros igny plus 145 milliards ariary igny namezana ro zay province tavaratra tagny namboariko antseva io Andoharano nataoko tsara lavitry ny andekaleka ndraiky araiky andeha amboarinareo ndraiky EDF io antseva io koa namboarinareo za masaky mifanta miretry motry rano baka samby rano jusqu'à Cap Diego antseva io Andoharano io bebe ny andekaleka bebe ny aia ny tany agnanaovandreo inty rabe vaovandreo io miaraka amin'ny EDF io bebe io 800 hectares antseva io Andoharano io miala tsiny alako fondry alako toraka salia amy ray aman-dreny agnotanendry magnasigny tamin'izy député ny ambanja zay jiaby niaraka niasany za antseva io sako mivolagna zay koa 152 millions d'euros nalainareo tamy la France igny plus 145 milliards nandeha laninareo vola nandeha nivanga groupe montraka anareo 105 mégawatt tamy Porto Jose niakatra pourri io nagnamboaranareo antseva lalaboko ndray zany kakony mbo mahay mitsinjaka baly mazavandra zay mbo mahita vitsika lignandra motry miretry baka samby rano jusqu'à Cap Diego sako mivolagna zegny amboara antseva io baka hitanareo izy za technicien mivolagna zegny fa noho ny fitiavategnanareo tsy fitiavanareo raha manjary amin'ny agny zay vonenareo vahoaka tonga vasaigny atsika tonga vasaigny atsika zava raha mandalo amy cure nisy suitiny koragnany cure atsika Diego tsy suitiny nefa ny amy cure ao mbola misy 100 et quelques élèves sady tsy lo sinody ny tany tokony hodiandreo ary le 12 mila ampidinindreo hianatra mpianatra ndre vaky tragno mbola misy amy cure ao Diego nefa ny zandaro ambadiky eo tragno bozaka vaky tragno ny cure nagnasary nagnano ino zigny famindra-po tsy haiko nino-po le vahoaka le jeune Lazare ndraiky mpianatra ny cure parce que reo navozy basy fanrangaranga teo basy ravagna teo 2 jours après vaky tragno amy cure ao tsika mikoragna io vaky tragno anareo nde pidriky mpianatra le 12 zinzin mampalahelo tegna mampalahelo zegny baka aveko mivola hoe mifoaza atsika vahoaka côté atsika vahoaka amy côté mifoaza fa raha ataondreo io la même cadence même rythme les paroles toujours les mêmes que le rythme qui change niala ratroila nitry cravatte manga atsika io tsoatsy hainareo araiky igny amizay magna cinéma nany Maurice io oui io ny ataony mampalahelo ke anjara atsika mandiniky amin'igny amaraparagna izy andeha Ambarivo be za vite fait fa alikaligny andro io koa teto zany koragna namaly koragna ny maire ny Ambarivo be ndraiky député ny Ambarivo be ro tamy TVM hoe fa le ananganagna tiako 5 étoiles tiako 4 étoiles amy sakaty ao azaveko amitsika vahoaka malagasy indrindra atsika vahoaka ny Ambarivo be atsika kazakadalendreo 5 étoiles 10 étoiles 14 étoiles ou 20 étoiles même 100 étoiles
ke hoe andeha to amoron-dranomasy vazaha tsy mijery ranomasy. Ameko solution naro. Tamizimbaka zany volagna hoe comptea tamy misy ranomasy, tamy misy plage en Europe ke hoe propriété privée plage. Araiky tseniko zegny. Ny volagnanao zany ministre ny tourisme. Tsy haiko sofininao loaka, tsy haiko anao na magnano kavina anao boka viavy. Asa le loaka amy kavinanao donc ny tsy maregny na le loaka vrai amy tympanonao sofininao donc donto apodiko raha volaniko aminao madame ministre ny tourisme. Anao koa tsy miasa anao miala. Azaveko. Nagnazava za teto. Olo tsy technicien mandeha midredrigna amy TVM ndenao mitandregny rô fo anao dilo sofinino. Tellement rô bado. Anao mahita rô mandeha ivelany, mandeha ty, mandeha gauche à droite. Tsy haiko masondrô io donc tsy mahita. Za mipetraka amoron-dranomasy karaha nisy, karaha Monaco. Tany malaza karaha tany pitrako aty amoron-dranomasy tsisy karaha izy. Unique dans le monde. Sable de l'eau. Io antaniny agnanaovagna départ'ny voilier. Tour du monde en voile. Na Vendée Globe agnarany. Navina boko tamy vidéo io place. Intelo. Plage telo. Karaha tony Marodoka ndraiky Madiro kely ndraiky Ambatoloaka mitambatra Sable de l'eau no plage. Sisiny lalabe agnabo. Agnilany lalabe que de bâtiments appartements. Tsisy l'hôtel. Amban'ny appartement jiaby io pandafo glace, pandafo souvenir, rakakarare, pandafo bouillet, parasol, rakakarare. Fa io tsisy hôtel. Hôtel jiaby io amy Sable de l'eau no agnivo tanàna. Misy 5 étoiles, misy 4 étoiles, je sais pas. Tsisy amoron-dranomasy io l'hôtel io. Fa nagnino amin'ny agny forcenao roa raha andeha amoron-dranomasy. Aboko tany masiny. Araiky zay. Faroe. Solution miako. Vazaha tsy mijery ranomasiny. Amindreo tiako misy ranomasy. Ro tsy miasa lohany ro mitady raha naturel, ro mitady nature. Izy koa nareo nagnano. Ho anareo zay misy vola ataova raha volaniko ty fa hitanareo ino avantage nareo. Atsangana l'hôtel maventy baka agnivo tanàna agny. Na amin'igny sisiny lalagna mandeha aminay Mbatsavavy, na amin'igny sisiny lalagna mandeha Fasiny. Atao l'hôtel maventy baka agny. Na io lalagna Jamanjary mandeha Ndilagna io, tany fary io, ataova 5 étoiles baka io. Zavanareo tsy feno baka. Feno. Plus que le araiky andeha ataonareo amoron-dranomasy, on s'en fout. Ino aveko zany vola aminareo feno. Avantage maro azotsika ambario be koa raha zegny nataonareo. Azaveko. Anao koa nagnano l'hôtel agnivon'ny tanàna. Na tsy amin'ny centre-ville. Izy volaniko zegny. Ataova amin'igny. Lalagna mandeha Fasiny boko grand hôtel. Ataova amin'igny. Lalagna mandeha Ndilagna igny. Amoron'ny arabe igny grand hôtel. Mahazo avantage ny mpitondra bajaj, mpagnano taxi, fôtony rô miara baka Fasiny
ro iondragna bajaja ndrenao mandeha ro magnaja ro mitondra ro igny anao tondro chauffeur andro pendant 2 3 4 semaines ro un mois vacances io ro mody midriky vola edy aminareo taximan ndraiky bajajman ataonareo zegny raha zegny mahazo vola ro mivily io mahazo vola ro mpandafo raha artisanal mandafo produits locaux regny et en plus mampiditry vola amile commune mampiditry vola amile commune ataonao Jamanjary izy mampiditry vola amin'ny commune Jamanjary ataonao lalagna faseny izy mampiditry vola aminay commune Ambatosavavy ataonao marikitry la ville io izy mampiditry vola ho an'ny Lapointe ataonao milalagna aminay amina Ardoka igny izy mampiditry vola amin'ny commune Lapointe fa nagnino mila obligé oh sakatia oh nagnino koa tsy ataonareo tanily koa 5 étoiles ataova tanily koa 5 étoiles mariny fara io koa mbola misy place vitagna 5 étoiles ataova tanily koa boka 5 étoiles izy koa nataonareo amin'igny lalagna digoely mandeha Ambatoloaka na lalagna Pasindava nandeha nalena leongy ny raviravanareo regny ataova l'étoile ataova io boka l'étoile hôtel 5 étoiles zako tsy ampidriky vola amina commune vazaha tsy mijery ranomasy fa zay kazakadalenareo tsy maintsy atao zegny mampiasa olo maro asaka keza atao ny tetery ma tsy mampiasa olo maro valia boka za les 2 du pont nagnasary volana tamin'ny TVM valia boka za fa za kazabadoenareo za zanaka ambario be zafiny ambario be iraka azaveko aminareo ino mampiasisty ro milandery masake fa matra eto ro relany volagna tamin'ny TVM igny kabaro io green madalande io hitako dossier fa za mbola nivolagna amin'olo nahitako raha io envoyé aminaka fax ny dossier io sarosarotro zalazoko be fa za ndraiky iezaka koa vitako anao signaleko ça marche azaveko aminareo agnatin'ny dossier io ino aviandreo mila miinsiste asakatia parce que Léon Palmbitsy mila angalazo Ravatomanga mamatsy arabola ampodiko fotony Léon Palmbitsy mila angala io 17 hectares Sakatia io fotony Ravatomanga mamatsy arabola tsy Ravatomanga angalazo fa Léon masake mifamatra zay ro la ary masake mifamatra zay Léon Palmbitsy zegny kabaro io anjara tsika vahoaka Sakatia mandiniky za tsy enkinagna amenareo Vatomay zany mba zanaka Sakatia koa da tsy volagna raha maro Sakatia io fa za zanaka Sakatia karaha toko za zanaka Ambatosavary za zanaka Sakatia za tsy volagna raha maro fa raha ambariko anareo vahoaka ny ambario be fo izy zegny dossier io Léon miketriky izo Ravatomanga mpamatsy vola masake mifamatra amizay ro io place jiaby hitanareo Pasindava igny amin'ny parti mastaty Krisy
nagnanaovagna terrain manara-penitra andro ty sisy ny lalabe jiaby digoely rabe regny leongy Ravatomanga mpamatsy vola ambariko anareo ny marina tsy sakindreo amin'ny domaine topony ambarabeo magnaboaka dossier zay fa ino dossier agny Tananarivo agny nareo mety arakara zay normal ary dossier Tananarivo agny io izy ny hitako volaniko aminareo niany fa io koa azoko publieko io fa bon mbola point d'interrogation ho azontsika sa tsy ho azontsika dossier zegny raha misy nino amizay fa maro volandro no anreto OMC sy ny forongon reto pesosy safero manonga mijotsika raha lelony tsaiky amy TVM RNM vahoaka ny sakatia tandrema aza mandry aligny kazamandry matsagna aza mezagna taninareo aza kadalendro ke amy 17 hectara amiagna 2 hectara nareo agnanovagna tragno l'hôpital rango zay nareo tsy nagnano l'hôpital ndraiky l'école teo ke niana nareo mitady tany andeha hagnano l'école ndraiky l'hôpital andeha hagnano KMM ndraiky Ambatovy koa aia l'école natsangany Ambatovy ndraiky KMM aia l'hôpital natsangany KMM ndraiky Ambatovy anta misy rory kobaka ambava nde l'hôpital natsangany Rajoela misy firy fo tsisy docteur aza badoegna gasy zala aza badoegna olo anareo mpangala tanin'olo ny tokony voleza izy boka ambarako reo zay za zoky be eto vahoaka ny sakatia vahoaka ny ambario be aza ikegna eky raha nareo alendro amaraparagna ko izy mbola ambario be fo ho an'izay may ambario be may place volaniko ty za teto narovovolagna deparnao koa baka Jambe night club anao mandalo mahazo amy Petit Paul mahazo amy tompoky Lazasy Lucien lalabe public io anao mandalo Marlin club anao miboaka mitsenga madiro kely na miagna Marlin club lalagna public na miagna Marlin club ny tapenagna lalagna io lalabe ministre ny travaux publics anao vantagnako volagna eto tsy ankasitrane ambario be plage madiro kely Ambatoloaka io raha nataony Marlin club io vahalalagna io zala Marlin club ny ala tany nisy izy tany navy tambario be tsy nitondra tany wala tsy nitondra lalagna ino amizay problème misy tapenandreo lalagna jiaby io ka niveau jiaby io lera ny asara maleny koa latsaka amin'ny ankitigna atsika may karakory nataony ambario be mahazo maleny l'école ambadiky Marlin club o rano andohaliky rano andohaliky l'école ambon'io Marlin club io vahalalagna io azafady aminao monsieur le maire ravagna lakorny Marlin club nandeha nataonareo amy lalagna ny public lalagna zo io ny tokony nataonareo lalagna pavé fa tsy andeha fodinareo zay kazabadoe araiky zay raha faharoe misy koa tatatony tato raha ataondreo ho an'izay may andilagna may tany volaniko ty za boka magnambara ro magnano may ambario be fa ambario be za tsy alafonareo 2-0 za maregnareo Real Madrid Barcelone sa PSG Marseille
score ndraiky zoky be za ambario be tsy resinareo ho an'izay may ambario be may andilagna mety any volaniko ty piblieko aminareo boko eo sary io fa mipiblieny mandehandeha agny fa aboakako anareo ndraiky mandeha sary io azaveko aminareo plasy io ndre za zoky be fa natoeky ifo tsendriky teraka fa lalagna tamy lalagna ty aia plasy volaniko aminareo io ho an'izay may andilagna anareo koa mandeha mifaritry Cap Doré andilagna Cap Doré andilagna teo fa nisy lalagna alohan'ny za teraka teo fa nisy lalagna ary lalagna io mbola miexiste publie koa sary baka io après za mipiblie constitution bobo majundro igny za mipiblie sary io ambanin'izo agnabon'izo ni raha misy izo io nasiagna barrière lalagna io ary tsy azo andalova za ho avy volaniko zay plasy tsy mboanareo volagninareo faninareo regny za mitondra vahoaka ny ambario be zay avy io sambora za gadraza ataova karaha nataonareo namona nabaviko prison fa tsika fampitana za tsy avy andiady wala za tsy avy andigafy fa lalam-bahoaka azo atao ke misy tompiny nagnino tsy barinareo koa lalagna amin'ny SPPM nagnino tsy barinareo koa lalagna amin'ny école frère nagnino tsy barinareo koa lalagna amin'ny école Masera nagnino tsy barinareo lalagna devanareo raha mairie fa magnino lalam-bahoaka andeha tapenanareo Martin Pesosy Cap Doré andilagna lalagna volaniko io nasia barrière roe karaha ty io n'importe quoi nareo io man babanareo sa ny mamanareo sa ny dadilahinareo wala ny dadinareo nareo tseniky nisy teraka lalagna io fa ny existe teo lalagna io mijotso mandeha mipasy ary tsy azo andalova za mandalo boko za miseky amy plage za mitondra vahoaka miseky amy plage ambarareo vazaha reo baka vitandreo magnaratondrao io andafy eto ambarareo baka ataovandreo baka raha ataondreo amin'ny ambario be io andafy eto atakoro koa reo mahavita magnano ndo ataova l'hôtel baka moron-dranomasiny Nigeria Monaco Sable d'Olonne Saint-Sébastien Barcelone Maroc jiaby regny asiava raha ataondreo io baka avitako ro matanjaka zay tany nakatsy andevoziny vahiny mialatsiny anao koa vahiny navy eo magnanaova raha manjary ajaza etompo tany fa tsy anareo baka kotsorotsoro velogno amin'ny RSA ndraiky tsy haiko nino aide allocation agny niananareo navy amin'ny ry anareo magnano anareo rôly temboe za tsy eniky nahita baka zegny aviany avaratra agny volagna hoe temboe zay za tsy eniky nahita tenvoe baka donc azo atao amy tanànane karaha ataone zay tombo no teteto araiky lahy igny hoe ndraiky natoen-dafy agny ry sasany avy aty mipetraka amy tragnony baba normal babako niasa na heviko nagnamboatra tragno iadagnane zanany iadagnany ry zafiny amarefaka mare fa zay tsy anky amy fanagna amy mpanjakagna andeha angala tany mpanjakagna andeha amelogno tany mpanjakagna fadin-drazagna za za navy andafy za fa nisy jery za tsy nitondra tany baka aminay Madagasikara agny fa noho za mety izy za navy andafy ajaiko culture ny andafy mais pourquoi nareo mandeha amin'ny agny anareo magnano bordel tsy marignaamizoky be ramena la même chose barrière angalagna vola tsy hitanao amizay vola lenindreo ramena io mandeha ia tsy hitanao mandeha ia tsary nisy même secret mbola secret
DCAN. Même DCAN, mbola DCAN, fa nisy cité io DCAN. Naf Sekren, nisy io cité plage io ny Sekren. Tsarina igny fagnavolana de zo no mandeha ramena barrière magnefa vola, dadilahinareo magnefa vola. Tsara nisy plage igny fagnavola ou propriété privée. Misy fotoany atsika vahoaka mandeha io, zegny raha angatako amitsika vahoaka ndraiky edy aja plage tsika, tiava plage tsika. Atsika koa fa mandeha la plage mitondra saka poubelle na mitondra tanty, poubelle tsika ataova agnatiny ty nefa edy atsika amizay tsy mandrora Mantsilay. Ben oui, anao taloha mandeha plage nandilagna zegny, zay mbola nahatsiaro magnano petit con, misoma laboly, misoma volley am plage, fa zio io n'importe quoi. Zaho avy volagno, zaho avy any, za tsy hitariky vahoaka ikorontagna fa za hitariky vahoaka ny fahamarina. Plage tsy propriété privé tsikeko zegny. Lalagna roe io biafanareo, io tsisy lalagna barigna zegny. Kofa tsy biafinao monsieur le maire, za koa me mitondra traction, tondrisiko amy traction Marlin Club io amy lalagna amadiro kely Mbatoloka io. Karaha nataonareo nitongy tamy traction rond-point bazary Ampidiana. Za fa nagnambaranao Gaskara, anao ministre ny culture, Ampidiana rond-point bazary. Ke zegny izy tompoko, ry vahoaka malagasy, ry namagna mifo aza, atsika mila mifo mitambatra kazakadalendro eky zegny, ravagna assemblée, fa zay tsy agnanaovanao passe dominao eto. Mamalia zay tia maly fa za miambimba. Magnasanareo fa tsy ataoko, fa mivolagna raha tsy manjary ataonareo. Nareo vongoiny zoky BTF ka gauche à droite, teteteka amizay nareo maso tipoka ampoly. Ke zegny izy ry avako aby publieko aminareo le constitution motramotroka nataondreo zay, tsisy raha miaky miconcerné vahoaka, tsisy raha mba hoeke maharavoravo province agnatin'ny constitution io. Aboko koa nareo koa le antany volaniko aminareo nasiandreo barrière ary tsy azo andalovagna ary amy Cap Doré miboaka ampasy Mariny Andilagna olo me place volaniko zay mahe Ambaribe. Veloma aby retomo. Salut, ciao, bye.